Freebies at 7. So cute! Every day, 답답해 미치겠어. Feelings stay on. 누가 그 시계 좀 돌려줘. 오래도 뺏겼어. Halo guys, jadi hari ini aku mau unboxing paket yang udah aku CO dari lama banget. Ini aku CO 25.6, terus aku baru sadar kalau paket ini tuh lupa aku buka. Ini tuh PCL di Japan yang FC, menurut aku dia cantik banget, holonya dan warnanya bener-bener gemes banget. Nah, berhubung aku udah ada albumnya, album ini sama yang satu lagi bakal aku jual 425.000 aja. Nah, dari sebelum PC ini nyampe, sebenarnya aku ada kepikiran buat majang ini di rak gitu. Dan kebetulan banget waktu kemarin tuh ini lewat di FYP, dia tuh tebel banget dan katanya itu nggak bakal nabrak gitu loh si magnetnya ke ujung PC-nya. Tapi sedih banget waktu pas aku coba ternyata masih tetap ada bagian yang nabraknya gitu. Aku udah coba juga pakai PC lain tapi sama aja. Udah aku coba miringin juga tapi tetap ada bagian yang nabrak. Jadi aku saranin kalian mendingan beli yang 3R aja. Bye! Kenapa tidak? Buka paket yang aku nggak tertarik buka. 문제 온 세상 속에 똑같은